konga bwango igibwe tamarwaire nige kurwa rigesa igatie chigunie merongene guike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke Eyemo boigo nige kurwe ndagira yetugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwoma asebrenko byense Gusii byiguru byembura omusioye nigogosoa gwikalira baimemono na turi kuyirigwa numubera nigebwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase Eyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kambani ya sidiko nigotogokora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusrechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere Eyemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Seedco the African Seed Company mibonsi bi simeke mbusuro ya Seedco eyenerenga yelige salinene esukuru yokwegeria Burundi bwekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asebirengo ao byo Burundi bwekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwekimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwekibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano nezeto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi Eyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boku bakire simi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo. Spexels Opticians Good Car Clinic, macho bora kwa wote.
benki ya mwancho murigererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu Gusii ngwege na ritko rya uri abere ritoero kigima na nene kwa bere go kwego kya aso kubwatemero berionsi ye ritko rya rero ekerorire ritko rya lamis chitariki isano nemo cyomutienyi ogatano na kabere umwaka no iwechi bibere na merongo ebere na isatu na mangagenderete gukorekana imense ya Kenya ekerwa no toroche ekiombe kirigetenderete okubarika abali imense ya Kenya Teacher Service Commission kyabeirege kubwatoka bene umuroberi okubwatkana na barachi kweroberia ase obokoreri bwabo aso mwaka bwechi bibere na merongo ebere na isatu oiko mwaka bwechi bibere na merongo ebere na isano na ibere ono mwancho murieri nigo babere bakwene kyabuna obokoreri buyambo genderete kurwegwa ase kyombekyo ekerabo no muwaziri w'esemeze kelmachogu abere kubayenekeria ogosirwa ne serikali kokwargania SMS Amayia Ensa Eyemo eriongumanye munanara yaya kubwatirana nabasaki baito to kwarganirie asenchera ere yoboikiranu nyarabuna sensemo ya Facebook nabakogendera gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube atonyora wetra Ndizi TV News asumutandao Twitter nabagotwitwa wetra @Ndizi TV News erio togendere gosanga naboigo kwemanyia amanke erio triane Everline Osero tokubwatirana ne Red Joshua Auta kwene kyabuna wekeire asensemo imanyerio kabana into ikomerio Mwancho murieri ngo kwarganito ya chaka senchira yoboikiranu korwase county ya Kisii awase abawakili korwase urosagi ya rwa South Nyanza baba weso kyeritko lyalera sentunda yende na gukora ukurobekana ase umucyobosongo asokugania korwabisi komo land registrar jalsa yenda kubwatkana na mumocho yobokoreri ase ensembe yo yendemero nigo boigo babere bakomochia abarayi gosabatenili balia bakobakania gukora ukurobekana yendo bateri na weka bagendere korobekana weka omobiso yo obeire ga korwa bisyo muri keto Mildred Momanyi no roboti orwaso gwikirano no korobekana okukwene kigwa imeyo mucyobusongo amona bawakili kurwa orosagia rwa South Nyanza asentunde yende ya kabere imeye county ya Kisii ase kirenga kyabo ekene okomorusia land registrar we county ya Kisii Charles Ayenda ase bakwanira igoro ya mamocho alia akogera bamorusia bisi kolengana na barbo land registrar oyaba advocate twa kolira maandamano rero lyaberi ya kabere land registrar etokobori buna arusi guga asarenge korwa igakorete obokoreri butaisa negeti abantu banyandarwa ekerare tubosongo okire namachiko nechinchira ekizitaisa negeti aba advocate na abanyana bameleki bamarebo agendenka aruga musitariye dumping site yaba officer bari batabwati obokoreria bogoisana ebirero byeto nebimo ayenda aruase land registry abosongo obokoreri bore bobobuya we have severally tried to engage him officially. We have done letters through our chairperson LSK. He had declined the meeting. He himself scheduled a meeting, but he did not attend. He did not honor his own meeting that he scheduled, claiming that he was in another meeting and he could not make it. So he has even gone further to insult the advocates of the Southwest branch that we are fraudsters, and therefore people, why we are here is because citizens trust us with their briefs. Those briefs are not ours. When they trust us with our expertise, they expect that we do due diligence and give them the services that they deserve. He needs to be reminded that the same things that he was doing in Nyandarua, that he was forced to leave, he cannot bring them here. And Kisii cannot be a dumping site for rogue officers. Nigo abawakili abo bamomochirie omo OCSW county job onyapindi hase okubatanga gukora okurobekana ase kimba bwate obusibole bwabo na kubarutera ebireli maiso ose etiagas eyo erema minchaneli chiko rero nande ntwarora amandamana ito twari guchaka kurwe court twarwete notice sign lakini twakwa etiagas njomo nyene napimwe etiagas yankuna twabwate bobe nonde igo twabegete bintu toko kichibibu choka enere esila yagara na kwa etiagas. No matter how many days the police are going to riot, we are going to give this push to the end until Ayenda goes. He actually notified us the law requires. We were not seeking permission from him. This will not stop us from going on. We will proceed, we will continue
We will fight for our rights. We will clean this county to be a best place for everyone. Nigo igo ba musabire umurai wense ya Kenya William Samoei Ruto wesonania iliyokwenekia Land Registrar uyu oruro BC iliyo barabu konyora obokoreri obuya asechia BC echo asewe igo ba muchia abarai balia bagotema guturubania okurubekana kwabo. Mmoja wetu ni wakili lakini yeye ni mjumbe wa South Mogrango, Silvanus Osero. Alitutishia katika grupu yetu ya WhatsApp kwamba wacha tuone chenye kitatokea. Yale yenye metokea, sisi tunamuhold Osero and the OCS Kisii responsible for what has befallen peaceful lawyers who are demonstrating in Kisii town. Na sisi tunataka kuuliza mtukufu Rais William Samoei Ruto, tunakupenda kama rais wetu wa Kenya. Toa huyu mtu kwa ofisi vile ulifanya huko Nyandarua. Mwezi utuletea wale watu ambao wameshindwa kufanya kazi, ndio mtuletea kwetu hapa. Kulipotelea Egetaseni kia Ndizi TV, ilietaliane Mildred Momanyi. Muyamono morikeito Mildred Momanyi ase oroboti orurikiranu magega yekigambiro gya keroka gutugutirare obochori bwekirogo kyo MCA ase wodi ya Nyansiongo omuchakano bw'umwaka yega na kugania obochori obwo koirorerwa bono nigo ekigambire kinene kya Nyamira kyabeire ke gutugutirare obochori obwo amono munachie bina Hilary Chemitei nigo agosaniga kubwatikana nekinekyo kyabetege kubeko no yokabeire omu MCA wenseme yo Jackson Mogusu ero kwamereria obobui bwo MCA uyobete kochorwa asobochore bonene bwo mwaka oeta Dennis Kebaso abuna omu MCA kwe wodi ya Nyansiongo amange tigato unatwariganira n'umurike itkorwa se county ya Nyamira Job Manki Mageke gambero gya keroka kurwa okonacha igero yekinagyo kwamereria amachibu yobochori bwo mwaka oeta ase wodi ya Nyansiongo nigensemo ethaisanegete nokonacha okuo berwete kwamereria okonacha okuo ase koti enene ya Nyamira. My prayers have not been answered. We are not tired. We are not restricted. We shall pursue justice until we are satisfied. Bosumu nachi ekina Hilary Chemitei nigo chinsemo chionsi ase kinekyo baikirana asogotegerero wekina ekyo. Not to grant the first respondent the order to declare him the order winner after the scrutiny. Invoking the above section is used sparingly, and the issues must be very clear and there must be no trace of any illegalities. Ekinekyo nigo gegetigwe ase kigambere kyo noyo kabeire omu MCA kurwaso mwaka bwetiri bubere na 13 mbaka chiribu ibere na 12 Jackson Mogusu asekeria atebete una ama mocho na linge aroro chinga kichobo cholibu mwaka oeta. Each of the parties pleaded ignorance and innocence, and IBC absorbed itself. In time of which that nobody took up liability on the said malpractice. To declare the first respondent and not the disadvantage all the parties. Omonachi ekino omusike Hilary Chemitei nigo arwa okonacha buna obochori oboke bwokorigia oyorabe omu MCA bwe wodi ya Nyansiongo gokorwa. I agree with the trial court that the parties would have to go back to the electorates and seek a fresh mandate. It is also noted that some of the other three candidates may or may not have participated in the state malpractice, and the safest way to go about it is ordering a fresh election as directed by the trial court. On the issue of costs, I agree that the trial court is seized with the discretion. This court is however of the considered opinion that taking the totality of the factors here, it will not be established with certainty cost operations in the proceeding from that scale. Neither the appellants nor the respondents led the court to the capable individual or officer. Therefore, we don't difficult to match one value of cost as the purpose of cost is liquidative and in a sense to compensate the loser. In this case, and in the absence of any evidence of the alteration, I think it would be fair to order each party to bear its own cost at the lower court and in this appeal. Gengo reporter ya Ndizi TV kuraseke gambero kya Nyamira Job Maangi.
Muyamono murikyo itokorwa se county ya Nyamira job manki ase oroboti ururikirano tugotigana nayo nigo egatia ba MCA abakoro korwa se county ya Kisii bakora wano yokabeire omu MCA we wodi ya Kiogoro Samuel Apoko amono yokabeire omu MCA we wodi ya Muticho Evans Mukoro babere bawe sokia na kwegerera kwatikana nogosoa ase serikali okwana chinga kiecho nigo boigo babere bakomochia omu MCA we wodi ya Kisii Central Wycliffe Munyenye ase okobaswana na amange tigatoyo natwariganire n'umurikyo ito Brighton Makori kubatikana n'ekingwana ao ejonyarjiwo kwanu ase county ya Kisii kubatikana n'umusangano gyokoretu bw'ikyama kya UDA asensemo ya musojo nigobono gati ya MCA bali abakorokorwa ase county ya Kisii bakorawa n'oyo kabero mu MCA wodi ya Kiogoro Samuel Apoko nondo bwate chitangutangu amanye gochakera rero weto yoro ime oitu anyora UDA osoitu aswanera twensina UDA members tuli neganga ye mukutano origo orenge nga echama ya UDA netagete members yabange tu aso eto tukanyora abandi baro wonte kubwatira na barabo togende mashinani tari kurutia abantu babe members yabange chikura chigocha ruto tarindagira akatagete kurugusii egenda akatagete 2027 nechiku Ibanisi Mokoro noyo kabero mu MCA we wodi ya Mutijo oyibono nyarire kobori ane nabarayi bali barasikia makia UDA bono linde na takotea abana bali ba minto bari UDA bali bayigete ko chokero kende rwase party ya UDA na ndi babu atekero kende shiro limbali ase UDA dote ko batenga tiga baba bororo ni gobono amendrimna tutakitinye chame ya ito ya UDA nto basa kugira bande nto basa ku block bande tiga tuanchere bali barure magana baru bakoreki basoe kimole motu na ntuko basika kurwaralia kurumagega na bese igi yakabeire bali abarwanie bakobera motu abande bakoboria magana kurumaga bakoreki bakobaereri oigo nigamendrina korengana ni kiame kyo kya UDA koiremeri asorogongoro Gusii Kisii county ne chebe nkongu tobwaterane shairi igora Osero anjira abantu bonse bakoreki basoime ntu abatu atenenera nabagambe bagambete onde tayo wade problem no mugaba no koreteki boro tomo sigete no mugaba no choretwe nero mugaba no ito kurubono baketamu ya ere nanyasa kara makonyonyo komenti tamu endamentwe nyaga kurusi gwa korenga arusi ase chingwana chabo nigobono bamamachiri omu MCA we wodi ya Kisii Central Wycliffe Munyenye asiba machiri chingwana nyaraka okwana asiba tabuna nigabarugete bali batamaite kibakora karbago swase kiama kya UDA devya abantu nk'abantu barengaria barenge chiri check Munyenye nero bali check tirinene ekera tuarenge nere 2013 bali tuaso 2013 tuarenge na Munyenye eka 2017 akarusu erekera arenge sikone ri check tiarenge legendo kiamo baetia bachumbe bande kibache chaina ngiata chere chai ngia okora montatar komura bakungu bai montatar komura biashara biai tare kobera tare kwa chai nera ara chai ni bintu na bir abantu ba Kisii Central nte motegera manganayo ituko ndiyo none erimo Munyenye chete a committee ya health in state niga delegated duties gochia se advice yayo kurunga chochi bibao ase ngenjo yaki taliko igugeso gesongo eriete ria ukona chiricha kityo tai Munyenye arike tamanye tikurika neke Gusii yako koraki akurika sensemo yaye omu MCA oyo Munyenye abaishimiwa aba bachi guikaransa kugamba iguru yane uyu no muntu boboete one kero tu alengi na barumba manyete ekero na rueto 2013 to 2017 na lengo murai na baragwo mbaro jingo zumuna na mujumbo ndo Gusii nganere nguru magega lakini baragwo bakona guzumuna na bajumbe ngana ubaraji ko baragereria abana aya na haro Munyenye nyarire igakomenta Munyenye no muntu otabwadiri basikia no muntu mumaete obwate kerege onye neji basa nimbwate onye no motenenko nindo motenenko ono aboko ntopisa naye kweli muno mwana omukora wadanga malemo na ibete town ya wote tigaje mo obolemo ambale munimbwate abo mu murono yomo mwatero obolemo amanyenga Munyenye nabwata malemo asengana iyo komachugo bunengi atajirita sense ya China ono abaishimiwa abamwabu wetu inke moko na kuzungana nera bachumbe munga ninwe moko na utana bachumbe nje na basomeire ngango badebiga indigane pi simba nere gabana paka 2032 mwe ngaina moko tenga mulebu nganero ko bamono ingasimba nera anjete
onye simbo ndigete igai town imulenderet inagenda China naende ninche bono ngenderete gasi munantebe tinga monye berabu inkina ngoji okororo inkarenga na atarire. Ripoti likitaseni Ndizi TV hedhariane Brighton Makori. Muya mono murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikiranu ogonchoreria kwerire nigo kugendrete kororokana kubo muchando monene anene ase orogongo rwa Gusii ikikirire serikali ye county ya Kisii wetrase wizara ye bintu bitoetanaine ababere bawe sokya na kurubo semya guchiase abantu itkolya lero nigabo bisako rwase wizara yo baba kumirana nababwatani au kurwase chiwodi emeronkene na isano chonsi ase county ya Kisii ase nsemo ya ATC asbaba ko basemya nanne kwene kiabu namba chikonyora maigerio yokogendera gosemya abantu bande kubwatikana nugonchulira kweriro murikeito dipo nasanya na ikirana sayo na gutwariganira roboti Chinga kibono ogochincha kwerire kwarorekanire ime ya Gusii inse yoborai bomugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati wizara y'ebintu bitoetanaine ekurawa n'umuwaziri Ronald Nyakweba nigegenderete kurwa maigerio nobosemya sabantu igoro yogochincha kwerire kubarangiria ba those selected people to ba marube to ba declare officially appointed as the officers or the committee members of climate change. Lero tuwachakire safari yogo konya lire rietu ndigendera gochinchi ikiari ya chinchi mpaka bono ya chakire koreta amadara mange ase environment donye nobody Ndituko lya lero nigo baumerana negati ya babwatani kurwa chiwodi 45 ime county ya Kisii ase semo ya ATC elioko bamanya obuya bwokorenda ebintu bitoetanaine tuchaka gukora community mobilization to create awareness among our people so that we are able to mitigate on this climate change related risks. The committee members kutoka kila wards zile ziko hapa Kisii 45 wards committee ambazo zitaweza kuangazia mambo ya climate change pale kwenye wards ambazo tuko nazo. Ekere ward yebwate ebinte bingao korengana naki lire change nandi nakiri aba affected yokere ward ngo chigochenya proposal yabo erotebinye kitwa gukora boigo nigo bakurero bosimeki wemete yemiringamu iya ireire okamuka wechindoche ase ensemo ya Gusii ase barwogosemya bwogosimeke mete ekoegerera obumenyo bwa mwanya bantu bantu beta Gusii ntoma yetenga bazinekire miringamu asobonge ntoma yete mechane miringamu yaretire anyura amajeri kuru chino chijeto kole tengo chagere kore chinido chere cha okamuka chiburu amache emete twasari eliege koro stokoro ka indigenous trees tuachakire kobeke mete mengege song ekaro exotic trees mono emiringamu ya sariri liro balieto nechindoche cheito chinga kiechechio mbache konyora maigerio eliogosemya abantu ase binyoro bamanya obuya bwokorenda na gusiria enchara ime ya Gusii anene county ya Kisii Gusii etokubasaba iga ntogendere kuba obumanyi na kimite ya koreki ya sariri environment korwabwe county ya gorere mete anene gende tukusimeke ndis chinasari egere to abantu baito wanyara kunye tumia na nao bakonya omoto yo mucho kusimikwa ne bambu ebambu gen ebwate gen to kuna commercial value very go kubana ne miringamu etoko kwana wonchiri kwerire chakre gutwara very adverse effects as a county ya Kisii Gusii yakabere gakare embure yagatule drought ntwaro mwako yo eta ntwaro reke ngase kana Gusii gaiga twache twamanyire nga onye ntugo chaka ku address amangana ya akoleta negative effects on the climate igo ngo chaka to chakurwa manje Gusii gaiga abantu baburuchindagera bacha kukwenchara. That is why total come in very strongly in the county ya Kisii tuchaka ku address amangana yo the negative effects echa gire go toka se echi samuchedu cha Gusii gaiga. Kuripoteria egetaseni Ndizi TV korwa ATC egotoka ime county ya Kisii elietaria Nendipon asanya
Muyamono murikeito diponasanya ase orobotioro amaigerio yoburemi gose agricultural show nigacha kabende litkolia lero ase county ya Kisii ase geti kya Gusii stadium unenche moyogosemia abantu chinchera chiekerero korwa oburemi nigo murobiro yo obogo koigorwa bene no mu county commissioner we county ya Kisii asabori abantu weso kya sobonge eri oikirana roro Mildred Momanyi no orobotioro Amaigerio yoburemi gose agricultural show nigo achakabene litkolia lero imeye county ya Kisii asensemo ye stadium una enchere Eyemo yogosemia abantu chinchera chekerero kurwa oburemi gatie sector chinde chinyinge omoyego yonigo ochakiwa no mu county commissioner bwe county ya Kisii Tom Wanjere amono mwaziri w'oburemi bwe county ya Kisii asebaligania abantu bonsi eliogocha gusangana gwesomya amange ase esho ground. Baada ya miaka mitatu tumefungua ASK Kisii Show. Tunafuraha sana na tunawakaribisha wote walio karibu na mbali. Muje hapa mjitumbuishe, mfurahie, muone jinsi tunavyoendelea na kazi zetu za agriculture hapa kwetu Kisii. La muhimu ni kuhimiza wakazi wa Kisii wajitokeze kwa wingi na hata nje ya Kisii kuja kuona exhibitions, maandalizi yaliyoko hapa, aswa tukizingatia madhumuni ya show ya mwaka huu, masuala ya climate smart agriculture trade, na ndio mambo tunataka kuhimiza. Masuala ya micro small enterprises, tunataka kuhimiza wananchi wachukue nafasi hii ili kuona kwamba tunaimarisha mambo ya kilimo na pia uzalishaji. Mambo ya value chain ni mambo ambayo yamezingatiwa hapa, na hii ni masomo muhimu sana. Mwaka huu tumebarikiwa kupata exhibitors 120, baadhi yao wakiwa katika kitengo cha wakulima, livestock, that is ufugaji, uwekezaji wa hazina, that is banking institutions, na vile vile katika upande wa matumbuizaji tuna mabandi zetu wa Kenya Police, Kenya Forest, GSU, wote wakiwa hapa kwa sababu ya kututumbuiza. Tumekuwa na wageni kuanzia jana, siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Nigo agania abantu kubwatesia serikali asensemo ya magenderero ase boigo akira sekta y'oburemi mbuya ase ugwetoma asensemo y'oburemi gati yabo sekta yechae. Wananchi na wakazi wa Kisii na viongozi wateule waunge mkono juhudi za serikali kuu katika ile mpango ya kuhakikisha kwamba affordable housing inatekelezwa katika kaunti hii yote ili tupate nafasi ya kufanya masuala ya kilimo. Tumepongeza juhudi za factory ambazo zinahusika na mambo ya majani chai, ukulima mdogo mdogo wa nyuki, ukulima wa samaki, na hii ni mipango ambayo tunataka tufanye sensitization kwa wananchi, ukulima wa ndizi, tuzungumzie wananchi ili waimarishe kilimo katika hali ya kuimarisha hali ya maisha katika sehemu hii. Ase chinga kiecho nigo omotineri bwe factory korwa factory ya Ogembo akwanera gati chinchera chiria babekire eliokoene kya oburimi bwe chaengo imokabole iguru. Then we've done a lot even during at the factory level where we have diversified our production not only in CTC but to other docks. Why it's very important is we're able to reduce the pressure in the CTC market because of the demand and supply curve or forces, so that we are able to have another alternative which is even selling much better at about an average of $5 as opposed to the CTC at 2.5. Kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Muyamono murikeito Mildred Momanyi ase orobotioro omwana siasa Recho Tundo nigaganirie ensemire kwa merire serikali ya Azimio la Umoja wa Kenya kweneke bunango tenenia bare mirobero yonsi yogokora ukurubekana nabo igokora ukoba abatoereru nakoganya ugochika guse okunacho wekigambiro kobwatikana ne finance bill eye kogo kageire korwegwa tariki 10 chomotienyo yega o 5 na kabere. Igonde tiko tanga maandamano takogera mumbo rahisi wangote abantu baitu libagatoka na maandamano tufanye kazi tufanye bidii ili tusiendeleshe nyene chano tubwate menge na wemba libale serikali
They are not after punishing their own people. Mbamanye tenga ngayi problem were and they are solving a problem. Usually kero kwate mechando, uikoetere mechandende, umayo tukanora oburabu busio. Igo abantu baminto kumuranje, nto baskwanda togende maandamano, cha kolende seki Kenya tu kanese ito, it very peaceful because the moment we are doing it, liba toko konya, as liba toko konya, eto tukogera bugmo bobo konsaidi, ande bobo bosinyimna bokomenya. Tulatura serikali yeroroli baga ira kolega asibakole what they can be able to do udinga akoira abantu maandamano yet a finance bill bado kotiere and the court will decide on what is supposed to be done. Tuwezi toko tebanga etoko chiko law abiding citizens. If they are law abiding citizens etora ungi koti yoteba tora ibuse biashara biko ngochia lakini so bwenge abantu baminto kumuranche bitukolia mambia kila muntu akole shughuli yae makole biashara bino kila mtu achitafutie ikiagana na togana maandamano at the end of the day gadugira muragoba ndagira tego tuko sana Mwanchi muri bona inega tiari na kwariganire tia sema Ensa masenchira ere yubikira nukorenda ya munanda mangino chikenyora senchira yubikira nuchikora gachi saisato agati aboroboti rwa Vincent Onyancha kubatikana no kunereriwa kwabakore bere babasbati ase kampani emesesemo ya Limuru ase okorusi wa Chianga kubatikana no gotoka kwegetamba kyobo chenu ase iskoye obisiyo korenda ya munanda mangino yanyora sobikira nuchikora gachi saisato endra kubwati Roberionsi ya Ndizi TV erietariane Everline Osero twabwatirana na Joshua Auta asensemo imanyariro nere Petronira Mukeira nero ene kiachibichanerio gicha wikeire asenchira ya bene.